Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 14 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. Malaysiar ASEAN lawyeror aros, Rohingya naforoti bon goríbar. Bormar military parliamentor kanun fas, baár decór maincóre dol óit nofaribór. Iran Amerikar larái bon goríbar toiyari. Indonesiar hókumotor aros, Bormar bútore dhái mili ham goríbar. Rohingyar hátiyar dóijje dhái ARSA r aros, Malaysia decóittare Rohingyar uore modot goríbar. Mousumor abuhawar húciyari, Borma Arkan State ot tuwanor hamla. Insaniyotor hókor dhái JFM r aros, Borma military FIFA license bon goríbar. Rohingyar kemor zulum bon goríbar Bangladecor hókumotore aros. Aijjar hóboror húlasa. Malaysiar ASEANor furan zimmadar advocate, lawyer, zibá niki human rights Malaysiar organizationor Mister Eric Pulsonor torfóttun, ziín niki ehón Malaysiar zobinor modé Bormar hókumotor genocide háiyono nizor janoré basaibálla buli Malaysiar zobinor modé sahara loiyé dé e Rohingya refugee ókkolor uore héndilla noiya buzákkan mabala loiyéna online or zoriya hamla ókkol gorí aiyé dé, naforoti dé hínsa inoré zoldi bon goríballa dé héndilla Rohingya Malaysiar citizen maikkó buli hoiyéna héndilla noiya kessú online or zoriya hamla gorí dé inoré zoldi rukíballa buli aziya Piyul torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtira. Rohingya refugee hoóde ibá Bormar bútottin aziya Malaysiar zobinor modé hamaibálla tákibálla aiccé dé héndilla manúic no. Ar hítararé Mog Bormaye Arkanor bútore genocide gorí tarár górbari fura di félaiye, házar házar manúic mari félaiye, nizor janoré basaibálla buli Malaysiar zobinor modé aiyéra e sahara loiyé dé Rohingya refugee r uore naforoti dé hínsa gorí dé héndilla óile yián ekkán Rohingyalla ekkán beca beci dhor dé lussan mabala dé yíanor fúañtira. Ar híbar torfóttun kanuni statement or sáte Malaysiar decóittare dé Malaysiar hókumot torfóttun e mozlum Rohingyare dase modot goríballa dé saibálla dé Rohingyare naforoti nozor loi nosaibálla aros goijjé dé yíanor fúañtira. Malaysiar modé alak alak decór refugee loi Rohingya loi beca beci bec kom dé yíanor fúañtira. E Rohingya ókkolore mojbur gorí mari dóri decóttu nela diyé. Ar tará ehón zaibálla rasta nai, tarár uore lagatar mane zulum soler dé yíanor fúañtira. E mozlum Rohingya ókkolore Malaysiar modé tarár decór mabala zetékkal holla taráre cántir torof gorí hefazoti intezam loi rakíballa buli Malaysiar hókumotor dé public ore dorhás goijjé ar Rohingyar fúañti sáñt dibálla, modot goríballa. E mozlum Rohingya ókkolottún fottíkkan hári giyói. Ítara añára yó zulum gorí dé óile tará zaibo hoçé hoóde asé sintar sáte statement or modé elan goijjé. Yián óiye dé Human Rights Report. Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor time or modé noiya uggwá parliament or modé kanun fas goijjé dé ér bútore ziín niki parliament or member ókkol héndilla ze honó uggwá baár decór dhái loi dé manúic loi dé héndilla ham horosor uore tará monsámaik dol óit nofaribó. Ar taráttun baár decór honó uggwá manúic loi dol ó foredde óile parliament or modé dorhás gorí híyar baade muúmikká tará dol óit faribó buli hoi aziya parliament or dhái torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtira. Honó uggwá baár decór manúic loi héndilla hóbor nozane dol ódde óile hítararé héndilla moddima dara bar óile na moddima kúli taráre sáza di zaibo buli yó héndilla fúañti fúañti tarár party yó dase hótom ói zaibo buli yó parliament or zimmadar dase elan goijjé. Mabala yián military torfóttun kiyólla elan goijjé sáf gorí zanit nofarileyó tarár torfóttun monsámaik loi baár decór manúic loi honó hotá tará hoi nofaribó, héndilla dol óit nofaribó, ezazot zetkal nofa etekkal muúmikká mabala yiánoré entezar gorá foribó buli hoiyé dé parliament e elan goijjé dé híyanor fúañtira. Bormar bútore beca beci parliament or dhái ókkole mabala yiánoré sinta gorédde híyanor fúañtira tará monsámaik honó uggwá maincór loi hotá tará hoi nofaribó dé héndilla uggwá kanun fas goijjé. Yián óiye dé Myanmar Parliament Report. Amerikar dé Iranor bútore soledde laráir mabalaré hól gorí zaibálla buli Iranor hókumotor President Masoud de Amerikar President Donald Trump or hókumotor hóttun hom time or bútore larái bon goríbolla razi robbodor sáte deal goríbar time hañsé aiccé buli yó Amerikar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtira. Pakistan Prime Minister Sharif or hókumotor hóttun mabala yíanoré hom time or bútore larái bon gorí zaibálla dé cántir torof boni aibálla buli kessú dinor bútore sign goríbar asé dé híyan zana giyé. Mabala yíanor uore Iran edde Amerikar Amerikar dormiyanor mazé aij foijjonto perecani soler, ziyán niki híndilla nuclear hátiyaror uore de ziín niki Amerikar torfóttun Iranor uore sanction ókkol mari raikké de híinore tulíbolla de híndilla larái bon gorí baade uranium de nuclear mabelar uore yó wafes mocuwara gorí zaibolla toiyari lodde híyanor fúañti no. Hom thaimor bútore larái bon óibo de híndilla thaim hañsé aiccé de híyanor fúañti no. Hormuz doriya de híndilla Iranor bútore beca beci perecani muckilotor hálotor mabela ókkol Amerikaye sanction ókkol mari raikké de híinore yó mumkin tulí dibolla híndilla kessú homai zaibo de híyan zana giyé. Larái hon thaimot hon dinor modde dil goríbo na aijjó saf gorí elan no óileyo mumkin hafta ibár bútore óibo buli yó hoiyé. Yián óilde US Iran report. Indonesiar hókumotor president Prabowo hókumotor foreign minister Bormar rajdhani Naypyidaw modde sófor goijjé de ibát Myanmar military councilor president Min Aung Hlaing loi boithokot mocuwara goijjé de híyanor fúañti no. Indonesiar torfóttun yiánore saf gorí elan gorer ASEAN-e corot di de híinore honó hálotot no bodolibo, híndilla Bormar bútore asé de dhaip bekkún loi miliyóne cántir torof mabelare hól gorí zaibolla buli military councilore dorhás goijjé de híyanor fúañti no. Bormar bútore asé de dhaip bekkún loi miliyóne mabela hól no gorí de óile Bormar bútore yáttoró perecanir mukabela gorí za foribó de híndilla nozoriya dehá zadde mabela yiánore homai aibolla de ASEAN-or corot mutabek ham goríbolla de Bormar bútore soledde zulumore bon goríbolla de ASEAN loi mili ham gorón beca beci zoruri buli hoi Indonesiar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Insaniyotor hélafor bara Bormar military Rohingya de Bormar decóttar uore lagatar modde soledde zulumor uore mumkin military saf dibolla kucíc goijjíl de híndilla Indonesiar torfóttun Bormar military loi boithokot mocuwara gorí Bormar bútore dhai asé de híin loi de ASEAN-or corot mutabek ham gorón beca beci zoruri, e mutabek no gorí de óile mumkin military uore aró perecanir mukabela gorí za foribó de híndilla hálotot dehá zar buli yó hoiyé. Yián óilde Indonesia ASEAN report. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhai ARSA torfóttun Malaysiar hókumotor de pablikore dorhás gorer híndilla Rohingyar uore mozlumor uore noiya ekkán mabela diyóne híndilla online-or zoriyade Malaysiar bútore noforoti de hínsa goredde mabela inore zoldi ruki zaibolla de Malaysiar torfóttun lamba thaim foijjonto Bormar hókumotor genocide háiye de e Rohingyar fúañti lamba thaim foijjonto modot de abas tuli asíle híndilla hálot loi ehónor thaimor modde yó mumkin Rohingya refugee lagatar mane modot gorí sai zaibolla aros goijjé de híyanor fúañti no. Malaysiar ain kanun no mane de híndilla manúic inore sokto sáza dibolla de ziín bekusur mozlum ókkol asé ítarare basai loiyóne modot goríbolla buli Malaysiar hókumotor de Malaysiar pablikor de híndilla beca beci atarafot dec híndilla Indonesia, Malaysia, Thailand dec inore yó Rohingyare sahara dibolla de modot goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti no. Híndilla Malaysia de atarafot decor ain kanunore mani zaibolla buli ARSA torfóttun Rohingya refugee ókkol baár decot foóñice de ítarare aros goijjé de híyanor fúañti no. Mozlum Rohingya hoóde ibá beca beci Mog Bormar zulum háiyene bordac gorí no fari fottikkán hári giyé de híndilla mozlum ókkol Malaysiar zobinor modde zai sahara loiyé de nizor janore basaibolla e mozlumor fúañti sáth dibolla de lagatar mane modot gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor de pablikore aziya dorhás goijjé. Yián óilde ARSA report. Bangladecor doriyar sairor torfóttun mumkin hom thaimor bútore uán uggúa ói zaibo de ibár modde híndilla Borma Arkan State loi de cúru gorí Bangladecor sairor modde yó tuánor asór beca beci forit fare de híndilla dehá zar buli yó mousumor abohawar dhair torfóttun húciyari goijjé de híyanor fúañti no. Híndilla Bormar bútore Arkan State or modde yó beca beci zaga ókkolor modde Myanmar Arkan State loi de cúru gorí Borma agagura beca beci zaga ókkolor modde zor boiyar tháral bijili ókkol beca beci marit fare de híyanor fúañti no. Gondhar modde boiyar tez óibo de 35 mailor uore foijjonto zaibo de híndilla hálotot foóñice de híyanor fúañti no. Manúic ókkolottún hás gorí húciyar tákibolla de ziín niki híndilla doriyar sairor de murafera manúic inore beca beci húciyar tákon zoruri. Arkanor modde yó beca beci zor ókkol boiyar ókkol híndilla hámla gorit fare de híyanor uore yó sinta zahar goijjé. Yián óiye de mousumor abohawar report. FIFA World Cup ot dayor zimmadarottu hottún Bormar military ókkolore híndilla World Cup ore dahái fare de híndilla license ekkán diyé de yíanor uore zibá niki Bormar decóttu democracy lla abas tuli fight gorí aiyé de zibá niki JFM, Justice for Myanmar daittor hottún beca beci FIFA direct hosúr bon diyé de híyanor fúañti no. Híndilla beca beci dec ókkole military uore sanction maijjé de híndilla military loi FIFA ye taallukot goijjé de yían ekkán Bormar decóttu zulum gorónor modde modot de sáth de híndilla mamela loi abas tuillé de hálot loi na Bormar military ye FIFA World Cup ore dahái faribólla buli noiya uggwá Facebook page account kúille zibá niki TV 360 Myanmar buli hoi kúille de ibare Facebook company r torfóttun híba de asé block de disable gorí félai de yían zana giyé. Ehónor time ot Justice for Myanmar daittor hottún FIFA re yó beca beci hosúr bon de zibá niki Bormar decóttu de Rohingya lóti cúru gorí fottí zonore híndilla zulum gorónor modde bolot de sáth de híndilla nozoriya dahá giyé de híyanor fúañti no Mytel company híba ye beca beci US dollar million or uore foijjonto bosóra bosóri faida ókkol hásil gore, ziín de asé Bormar decóttu de Rohingya lóti cúru gorí genocide or modde bol de híndilla dahá giyé de Mytel company r uore sanction maribólla de híndilla Bormar military ye online or zoriya híndilla FIFA World Cup ore dahái no fare fán fottí uggwá account ore de asé aijja block gorí félai de yían zana giyé. Yían óilde FIFA report. Bormar bútottun genocide háiyanor Rohingya refugee ókkol nizor janore basaibólla Bangladec Cox's Bazar 30 din zan camp ot de Bhasan Char diyat de híndilla aró beca beci oinno zaga ókkolor modde fori asé de Rohingyar uore lagatar modde camp or bútore beca beci zulum ókkol din bodin bari aiyé de híyanor fúañti no. Híndilla kessú Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dai ókkol miliyona camp or bútore zulum gore de hín beci oboddac ói zargói buli yó camp or bútottun perecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé de híyanor fúañti no. E mozlumore zulum gore de hínore bon goríbolla de camp or bútore hóraf maincór dai ókkolore mumkin Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor torfóttun hínore action loina bon goríbolla buli Rohingya refugee r torfóttun Bangladecor hókumotore aros gorí de híyanor fúañti no. Camp or bútore din bodin kúnakúni, maramari, suri, dahati híndilla aró bout kisumor híndilla zulum ókkol bari aiyé de híyanor fúañti no. Zulumor uore boddac gorí no fare de híndilla hálot loi na híndilla kessú hátiyaror bol dahái na beca beci Rohingya camp or bútore zulum gore de híndilla beca beci asé buli yó hoiyé. Mumkin híndilla kisumor camp or bútore zulum soler de óile Rohingya ókkolottun camp ot tákono beci muckil ói zargói de híyanor fúañti no. Nizor decóttu wafes zai no fare de bidecor modde foóñsi de Rohingya ókkol yó beca beci zulumor cikar ó fore de híyanor fúañti no. Mili zuli táka fore de zagar modde Rohingyar uore zulum gore de óile Rohingyattu tákon beci muckil ói zargói buli yó hoiyé. Yían óilde camp report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.